kachesong ingtonte, ingtonte, ingtonte. To dak pini nanglitum dak kachesong aputhak dak pini. Phuloni along sit-in demonstration alongso kachesong padopon ajasemet Karbi Students Association pensi japon lapen kaprek kaprek asong lapen jonghu pensi ladak kachingrum lo. Lasi laso along alangli ilitum jasemet Karbi Anglong arat kachini abang lahelo. PGR, VGR alongle along jasemet dak Chingsuri KC alongle dak lapu-an adang kethe do. Lapen anparta me ladak 10,000 lekai mohong keche kebi aron de pen kedo atum dak dotchit. Jasemet langdamlo pulotangte dak Kopili arat aphan jongsi langdamvonglo pulotangte dak abangke lake marginalized lo politically, economically ne. Ilitum kecho kejun ason ahin pen kerengji abasai ahin pen langdam pusi dak ke kapaphidunlo lapen rat chari ahin pen langdam pusi dak abangke kapaphidunlo. Jakong amatsi dak ke avedetlo. Lasonsi dak theklonglo. Non labangso a-PGR alongle arlo pensi pet than bang anghoi ke-un atum ta dak pensi akeche kebi atumsi nang atum ke-onglo. Lapen non business ahin beha bepar langdam pusita non abangke ladaksi chingthur bor laso PGR arlosi beha bepar chingthur bor. Lasi Karbi Anglong angkangpi aphan langdamlo pulotangte dak ke isi a-cancer akeso asonsi dak ke isi tongdokok lo. PGR alam ke pining aningkan le keklangvong pu kali, laso aphrang pen dak kaningri dopik lo. Dak PGR alongle along pen akeche kebi atum aphan tharli nangpo pu laso kaningri dopik lo. Non ikhi bom a-MAC Pawan Kumar tame dak pen lo. Sitame hur nangkachotut abangke pining aningkan pu aphan sita kaningri ke ajo dopik lo. Lasi lapu-an aningkan aphi isi Karbi atum kopiloma puji lake isi kopai kimi ma kelangno dong puji ma sita thangthang achiklo abang lake hur abang chotut lo. Hur nangkecho kosonlo, ilitum Karbi Lo Charli Asong along klembangphu atum areng so dak ansi hur cho. Lasi neli aphong aphong ta ningjelo, ilitum akachesong, ilitum aning kipung ke komatne apran damde tik, komatne areng sose tik, konatne mek langno, no langno pen kopine alam kelam phong klangkle tik abang hur chochit. Itum alongle abang nangcherai pidetlo jo pu pen la mek hini theklor ta ning kangthek abang ave, ning pungthek abang ave. Lasi halaso thangthang achiklo kachesong ahut ta neli athe ningjelang. Kopi ajoine si kachesong ma hala abang ining arlo ke pu kente. Lapen Guwahati High Court aphan aman kipi pu alam ta parlin parlo. Keche kebi aphan keraidunji aphan pulotangte Guwahati High Court aphan ta aman piji. Sita methang a-Karbi aphan keraikomji aphan ke Guwahati High Court aphan ta aman pipe. Konatlo pulotangte neli pangbar dampo. Sarthe Phangcho akehai, ha Phelangpi Don Bosco School Kheroni adung alongle Chiri 21 do. Chiri 21 alongle along Guwahati High Court abang pulo, Karbi Anglong Autonomous Council helo appellate authority lo, ajakong kethenei lo, alanglitum le longle aphuthak pangsai nang pulo. Sita Sarthe Phangcho ningkan 30 lekai lo, pini arni anta alongle chelonglelang. Guwahati High Court pen order pidet aphi ta. A court arkan pet sita emethang khei isi aphan abangke raire. Sita ha abang keche kebi aphan keraikomji aphan abangke Guwahati High Court aman piji. Asonsi kenang parlin thangpi. Lasi Guwahati High Court aphan non pini pathedam lok abangke lake lam chubai muhet neli puetlo. Stay order pu abangke rat det ta chini neng lake don 22 vet. Lake lam chubai kadokave aphan le stay order kipi kali. Lasi pini ke alanglitum Guwahati High Court alam patheloksi pini abangke abinong et abangke eviction keklem haihe, keklem thekthe lahelo, ahokpet alam abang. La, la. La, Team Karbi Anglong pen kepangkre ave ajok lahe. Kelanglo. Keklem kangtungte abinong et abangke laso a-PGR arlo kedo jasemet dak 10,000 lekai amuluk akeche kebi atum aphan alanglitum vote bank asonsi chemathalo. Ladak le katharlelo pulotangte alanglitum anghoi aphan kopine kasiksak doji pu alam chematha damrong. Longri longpat virdet na pu abang ke matha sedetlo. Hala methang anghoi aphan chematha rong amatsi pini arni anta eviction abang ke klem ahedetlo. Si halapu don 2000 ke aphi alamlo, la Sarthe Phangcho along along kedo, kedon doni ver aphan si tharle un-e pulotangte haladak don 2000 aphan koson tharle pulo. Laso alam pini rat der abang ke Karbi Anglong Autonomous Council aphan arju. Oh, kedamtang arni sitame, oh, Doctor Tuliram Ronghang la pherangke athengno along ningjelo je, oh, Kheroni along PGR VGR la dobom arat atum la Guwahati High Court along stay order chevandet pusi pu. Ansi, oh, jongsi laso stay order jongsi, oh, extend bom pulote komantu arni ansi, oh, eviction. Lalo, itum kachini ke labangso stay order ke anuttin ta theklong pronglo don 20 ansi dochot. Ni? 22. Don 22 apharman si bang stay order chevanchot. Tangte ilitum mathanang dak ke don 2000 ke sose. Tangte halatum don 22 aphan tharleledet ta lapu-an amuluk dolang ta adon dolang. Lasi labang ke itum kachiniji abang, kachini nangji abang ke, mate rat atum kachini nangji abang ke lake, itum aphan abang ke lake nangpachobai pamelo labang. Rat atum aphan nangpachobai pamelo je stay, High Court pen stay order vandet apotsi eviction no daklo pusi pu. Sitame itum ke lake don 22 aphan le panglongbom ta dopiklang ladak ke. Lasi itum abang ke pilo kachini nangpo lake rat aphan nangpachobailo, laso ajoine si itum ta pini arni anta chesongbom vangbomlo. Lasi nelitum puji pu abang ke mo pen lapulo, pilo itum isi adim le langdam putangte jongsi kaprek kaprek ahavar along hedi, itum Karbi Anglong pen kaprek ahavar along tame, PGR VGR along le do. Lapusonsi itum elong longle ke eviction ta sitame theklong. Sitame dak abang ke itum pini arni an abang ta itum Phelangpi alongle punon lapen dak Phuloni Revenue Circle under alongle punon itum eviction abang theklongledet. Lasi nelitum government aphan ke kipuji abang ke nanglitum jongsi Karbi Anglong a situation jongsi pangsamriji pulotangte, mate itum along soluk sodak jongsi avedet nangji pulotangte, labang ke prapjin pen abangsi eviction asai ke deng nangpo. Athema Karbi Anglong arat atum abang ke non ke chonghong pronglo. PGR VGR alongle, Phelangpi along punon, ma dak Howraghat along pulo punon, Uttar Borbil along le punon, komantu si katharle asai dengpo ma pusi chonghong pronglo. Lapen itum abang council atum tame biri kangkai alam tame pulo. Labang itum tame chedon pamelo, kailo te mesenlo. Sitame itum akemang ke pilo, biri kangkai chot kali. Itum akemang ke tharle vek nangji pu abang. Athema itum thekdamlo, pini arni itum Diphu le lang sitame, latum kheti choklem klepin tame bang rengbom. Lason thakthak si latum aphan le palo, kheti pilo pachoklem kledet tame hem jongsi parkim rao te latum nang pen tame rendet, rengbom latum. Lasi laso aphrang pen sitame nangtum non pilo, labangso process kedeng along abang ke nangtum fencing sitame ingkainon lapen hadak kedo beha bepar pen chenglok. Haladak kopilo lahai tame thanlap nangpo. Lapen pini arni anta itum pi apotlo labangso a PGR VGR alongle along ke labang ke non het pen le alam kali. Mo pen tame pu akhai itum tame ningjelo. Lake itum kedamtang aphrang pen tame chethanlo. ASDC government ajo tame chethanlo, ladak ke kopine, road hemsi kimji tho, aeroplane hemsi vani tong la, lason ni ningje dolo, la Congress government ahut ta kopine lasonsi kimji, kebonai keselamji aphan tame dolo. Tame pini arni an tame alanglitum ta klem thekthedetlo. Lasi non apor abang ke BJP government dokok pusi alanglitum abangsi non abang ke arju nangkokpo. Komat ma sorkar kachari ke alanglitum abangsi arju nangkokpo. Lasi netum ke pilo, itum kachiningri ba, ma itum demand ke civil lo ladak ke. PGR VGR alongle along mai prapjin pen eviction nangpo, laso along jongsi non process kopine nanglang pulo tangte hadak kedobom non illegal puke pu-etlo mati di. Hadak beha bepar pen chenglok voters ID pen punon haladak kopima itum government scheme pen kedo-an tame hadak ke non abang pilo pipel lap nangpo lapen kedo-an tame ingthan lap nangpo labang. Lapen itum mai theklonglo je dak eviction ke Karbi Anglong atumsi ahem pulo, itum Karbi Anglong longle phelang ke. Lasi hala pilo itum HAD minister ta pulo, itum ahin pen abang ke dak ke pilo law and order ahinsi cherapdun nangchotji pusi itum assembly along tame ningjelo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum jongsi aning hang pulo tangte labang ke malomso vet ta chok pusi netum abang ke puji. Lasi netum abang ke pilo ladak abang ke kepuji abang ke Himanta Biswa Sarma no dak itum Chief Minister punon dak itum pilo Chief Executive Member, CM punon dak itum MP atum punon alanglitum jongsi aning hang pulo tangte dak ke prapjin pen abangsi eviction asai ke dengpon unji. Lasi neli chiningrilo je itum labangso kachesong pusitame along along pusitame itum chesong damji, lasi Karbi Anglong arat atum do-an tame labangso kachesong along ardi haihui nangpidunnon lapen kachesong arat atum aphan kopine hiki aduli sikai si hini vet tame nangcherapdunnon rat atum aphan itum abang ke labangso kachesong along ardi nangpidun ba jakong horang tame chohangponlo. Lasi la-an lo.